ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ CNBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯤ, ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯔꯣ꯫ ꯂꯝꯈꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯂꯪꯕꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯨꯔꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯅ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯄꯥꯟ ꯅꯥꯏ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯇꯥ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ, ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ, ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯎꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯊꯤꯟꯊꯗ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦꯕ? 이비엠아, 나미뚜부 땅아브로 바이럭리시 우비드라브로. 호 우예, 아두 오이라수네 나찔다기 따닝바. 야레시, 셀라실라. 탱에메 능보, 이싱 쇼우로 실라 오바. 허이 레라모. 아이 산하불라 목대 럭툭룩히게. 산하자비 마다 아니도 골기 뿌크리 땀나 와리와타이 산하두나 락리. 이싱아도 속리. 아두가 골기 뿌크리가 낙나를 이싱 ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ, ꯊꯥꯔꯤꯛ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯇꯜꯂꯤꯗ, ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯃꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯏꯅꯖꯧ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛ, ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯉꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯌꯥꯅꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦꯗꯅ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ, ꯇꯥ ꯂꯥꯛꯄ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ? ꯅꯆꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯥꯛꯄꯅ, ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯃꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯇꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛꯁꯦ, ꯂꯥꯏꯒꯨꯝ ꯐꯖꯕꯤꯁꯦ, ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ, ꯇꯥ ꯂꯥꯛꯄ, ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯣꯏꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯕꯅ ꯐꯗꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯅ, ꯍꯩ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ? ꯊꯥꯔꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ? ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯝꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ, ꯆꯠꯁꯤꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ? ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ, ꯇꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥ ꯂꯥꯛꯄ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯈꯔ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯉꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜꯗꯨ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇ, ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯊꯥꯔꯤꯛ, ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄ, ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯄꯨ ꯂꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯕꯗꯨꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯛꯂꯛꯂꯒꯅꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯂꯥꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯗ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯃꯟ ꯆꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯨꯝ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏ꯫
ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯐꯠꯇꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯕꯦꯜꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯗ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇꯣ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯤꯠ ꯐꯝꯊꯩ ꯏꯕꯦꯜꯂꯩꯅ ꯍꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯩꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯇꯥ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯩꯅꯔꯛꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯇꯨꯃꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯡꯁꯛꯏ ꯏꯕꯦꯜꯂꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣꯅꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯤ ꯏꯕꯦꯜꯂꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯅ ꯐꯕꯒꯨꯝ ꯈꯟꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤꯀꯧ ꯃꯤꯔꯥꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯄꯥꯟ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯣ ꯃꯊꯪꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯂꯩ ꯄꯥꯈꯠꯆꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯔꯦꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯧꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯈꯣꯜ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯌꯨꯔꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯌꯨꯔꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯛꯆꯕꯅꯤ नुपा हाइसिदि खरा ngauसिनरगा पक्षबनी साउरेलना अमुक नचासे कंगत कंगतना मंगलबनी नंगना हाई ngasai tum hugulakpadagi satkhibaduna numidang wairam yaura fawba halaktebusi pulliba mamanaba singadunaga unthongna mitnaba haibadu oirabani tanjaduda lakpa thoiba amadi laiba mataw uhumadu sangai saurelna ipagi lakpa isa halakledana hoi pabung saurelna amu makhatari waram lani sadi ha ngasai ayuktagi satpabo sango nangi kada namana bari mapasa abasingduga waise hairam thonga lomda saurel da thoki ketokina nakhoi bunga saidagi kadai de lairuge sak phangi sabasu lakte lakpana ima ngasidi itaw thoibo hoida nga thongi na sarga laithokhluri ketokina amuk phare nakhoi gi kada potha jarur chang makhoi ahum adu lakpagi kada punna sangminarakli laibana itaw lakpa noi pabugi ngasai khungang dudi kharadi nungaite ai khoi bu ari mapa saba kaidana akpana kaisu khalunu da ai khoi pabugi haunabi noi suba nungai man da ba haibu nei khitang ngang bagi bo thoibana ai di kaisu khanbidreda noi pabana ngang manna adu noi paba se asum bari phajena ngangi hai lakpana muk kana desi ngasidi hida khara paisi thakta ba sukui sak tokpada ngai ri ba siboita 에도 이러버슈 어직되기 실랑나가다만 어린 짭짜르가다만 라고 프릿 가우드기 셀카를 럭톡두나 라이브다 비레이 제 시기 로이니 러르고 나시디 헷다 비에는 탁가다만 토이바나 아무 아두락바 히닥 탁바다 마리나바 나누라 예라마디 깡능 옥시드나 락바 가리마타 하이다 마기 우푸두데기 셀카라 묵 럭토락두나 제 시나 파나부실로 아이 낙다 보타기 Nasana sagina thauksingdo janaro shumna numidangi matam yoksilaki lakpagi ka aduda makhoi ahum madu kori koina famlaga yudo harau thakminari isasu khara pan ba horaklabani laiba su yu glass ma paikhaladuna masigi yuse onthongna phaine thakpagi pen basu sungai nai de itaw lakpana laiba yuse onthongna bu haukreda
ngasi pena thakya si haiduna yu glass do paithatuna thaksil lakpa longa phairi taksilo itau taksilo pena thau penra su sel pi lairu so aigi nakta lairiba lanthu mayam si pumnamak aigi ni thoibana itau ngasi di nungai bu phungdok pu oina natau sei ma sakki laiba su khut thangatuna shau itau shau thawbana hoi tau ai sakki si haidana shurta boi ta da boi thoibado isei sei loiraga matau do onsinduna fajabre itau laibana hajai yam phajai itau itaugi sei simu phajaba leiti asumna numit adumak su hawkri nong masu tarik to kaithel satlobogi halakpa lambida lakpa su kaideino khangdi hek thengni tarik lakpa ubada makhongdo gam thangduna setpa haw lakpa su nupi ma bu tanarakli tarik kaigino ai uraga nangna launa khong thanglaga satlibudubo ta lakpa aingonda wa yamna ngangbirakano tungda su inabirakano mi uraga yamna phajadi laikai mina khangningwa khangsinu kai makhoi ingonda kaidoba ngamdorigi tarik nang aina haibado kari khaligi talakpa aibu laikai gi nasen makni khanbi nangdi aigi nupi oina khangrabani talakpa yare makhata biraklan tarik ibema nagsi pongsu onthokna pongkreda lairang mayam pongladine thuna leiman chele haiba sin nang khangdrine ha talakpa aduguma sakhutta wado aingonda khakang biraklan sum henjelakladine aigi asawa se phathaba ngamlaktaba suyai tarik nupina nangaktu yamna thegatkanoda arembada mangna tokani nangi laikha taraba punsido khungat pige haibani masida nang yaning ribasibu karigin nathibong sa boi sa riboi torigado ai khoide leirabadi saning buda sa tawduna maharani gum leijo haibani ne ai imalu khabina phanalai rabasu ai banong mata sara helalakde nakhoi su hangduna nongmata sakhidi aduga aidi arang arakta tawba nupido ainati ahin basu pamjadi aduga aigi imungi wada talakpana ngawgi mathoksu leiti waisi haiduna nupido hana chalambadagi khare hene yankattuna mayum tamna senche tawduna sakhi lakpado karisu leitabi nupi masanangna aingonda asuk ahaya pasana ngangba saradana khangidana nangbu aigi nupi oina soiduna logani Shomna lakpana thariki matung koin inaduna lairami thariki mafamda tabada nungai roidaba wahai kaya su ngang shaktuna tawrami shomna hawkhiduna tha ama mukti adumak hawjinkri ayingbi ka da tharik amadi ayingbi do wari sanaduna lairi ayingbina tharik talak pasi yamna sathibani sinjau pairi haidano wangang sangang haini hairo yam khangdabani nanga maga thawaina onsinaraga khanabado taw makhoidi senjau paibani tawgeda ngambani tharikna kaigino ahingbi noina aduk yam naril yaudribadubo makhoina senjau pairina tawning bada tawboda aingonda di yaro mahak tawning ba tawraksenu ai sungamnaba lanthing waisi haiduna kadudagi thokirami nongma tharikka ahingbiga maruki psel thillubagi halaklami lakpo hoisu amuk thengnari lakpana kaida saluribno nungsibi tharikna talakba nangsi phana sunghang sei adu namai dudi karimata ikaiba khangdrene lakpana tharik nangsi nupini ni aina nupani nang khara khanthawni aina nangbu mafam sidagi puraga sepada kanana ingonda kaidoba ngamdorigi tharikna talakpana sel khara pairena tawningwada tawni haibagi wakaldo thadokpi lairaba aikhoigi su tawba ngamba kaya ama lei haibase khangsinbi lakpana itaw mayam masigi lukhrabi gi masase masa fandana tawini ha fanadu nungsiri lairaba noigi su tawba ngamba kaya ama lei haidaina aina nangba hogjima puraga sepa tare dana dudia waisi hai nupi adugi khudangdo ta phai aduga singba hawi ayingbina talakpa karina tawbiribadubo talakpo hoibu ngawrabro thoibana ayingbi nangsu aigi nupi oirodana khangaude tharik to lakpagi makhut adu kanthokduna sapu kana mama iduda thalcheli adu osittaba aiba nangi nupi oiba haiduri napunchida oiroi waisi hairam hanna yengamda nupi ani to chakhirami lakpa sauna khanganidana lukhrabi machana nangamana aigi mairi khupokna thaba sharedana khanganina
Hayengin mitta nang bu ayne soyduna phagani aduga nang bu sulai kha dangani laibana lawgadabani taw pharaga oirabasu masigi nupisa phajari matik pongba amasu yaurine lakpana thoiba laiba hayengmak tharikse phagadabani nakhoi tallabasu aidi mabu hayengmak phagani thoibana aikhoi jauna bu hairabadi yari itawgi apambado aikhoi gi swa pamanine itawgi damak aikhoina pambum tingna lip ashumna numidang adu madi matau ahum madu tharik phana ba wari kayama khanarami ahingi matam oisilakle khanasu ngangna sakna ba takhide harinung nangi makhol kharachu tarami kausing harogi makhol nadi singya yaire nako taibang miyoi babu nausum oina sumlido hajama hakti naitom taduna lehori lepa laitana setliba garigi katana sum sakhibana mathangi numit ki numidangi pung mapal mukta silaki haina khibagi matung inna lakpa thoiba madi laiba makhoi ahum madu amuba firol setchaduna tharik khoigi yum tamna tapna sang silaki tharik mangol da killiba konduda fi shaduna dumak lairi mama ibe maduna machanu piba kon shari badu bungai duna lairam badu tumning lakpadagi machanu pida on sinduna tharik ima she tumning bana loiri tumuro silao hayeng amuk sharo ima sambiramo ai si matek siloi silaga sangak lagi phare adudi ima sangamagi nang susanga oko yamna kuina sarano si hairam ibelaido imungda sangkhirami nupa ahumdusu ngasaidagi mama masangangna saknaduna tauribadu taribani uribani thoibana itaw tanjasi sapsari nangna tapna sangsinduna ne masigi romansina machilduda melo mana lauraba sumba khol thoktanaba lakpasu hoi haidana tapna khongthang makhol tholdana sangsinki aduga romanduna tharik ki machilladuda satmen chili thoibaga laibaga su fatchang silaktuna makhoyani su mateng pangsili nupi adubu nupa humduna namduna phakri thongalda khamduna lairiba karduda nupi dubu hapsinduna thawkri makhoina tharik pu puduna thawribado lakpagi mapana laiduna thamba chingda laiba farma madani tharik madi khangauda tawrakpu oibana karisu tawba ngamlamdi romana duna summen sinbaduda shor phunkalakbadiki wakhal mangduna laikhirami mahakti thengse laklaba phauba machanupina sangmalakrabaduda ibelayadu mapalda thoglakli koduda su machanupi lairamdabaduda kharadi pakali adu mapalipal thoklamgadra khanna maning mayada muksatuni yengi aduda su laitrabadudadi pakhatpana masadu sing khaibagum nikpa horakli tharik imagi tharik haiduna machanupibu kauduna maning maya sattuna imung sangduna koithi sai adubu kaubu khumlak mandrabaduda masadu laitana leiba ngamdri yum thangnariba thambal hoida lak shumangduda lepduna thambal nakhoibu tabro mapalda amukta thoglaklune thambal su kauribadu taduna mapalda thoglakli ise oirea kaidobiragi ise thengla kansidi ise na lakpiriba sibo ibelaina thambal aikhoi tharikto mapalda phi saduna lehawani aduda aina thenga phauba changlaktabaduda kaidorabano yengba thoglakpada isadu leiramdre aishu thabak shurubagi wabana ngehakti tumtharuri aina hogatuna thoglakpada isadu leiramdre thambalna kainuni hairiba sibo madi kadai setkhaba nungdang sidabo ngaikho ise moi tamosu kaukthoglaga khanasi si haiduna thambal mapuroiba koireng bu kaukthogli koireng thoglakduna kari tawrabano hang thambal koireng de wari khudingmak liduna khangal koireng ise maning maya da kati yengabra ibungo koireng maning maya sakhum kari kara loinamak yenglabadi amatta laitine ibelai mamittagi mapi tapna taana kapserak imagi bema tharik nangbu kadai dilai ima isa udabada yamna ware thambalna ibelai bu thimjinbi koireng ise aikhoi tharik bu nupagadi khangnaba laibra ibungo adugumba kati lairamgata kamande aingondadi adugumba ki wari amatta haide koireng
ꯐꯔꯤꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯁꯦꯟ ꯆꯣꯡꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯂꯣꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦꯁꯤꯒ ꯅꯪꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ FIR ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯄꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯧꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯀꯣꯛꯇꯣ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯊꯨꯏ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯜꯂꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇ ꯇꯥꯔꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯌꯦ ꯅꯇꯤꯜꯅꯒ ꯁꯤꯠꯄ ꯁꯥꯏ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯇꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯅꯈꯨꯠ ꯄꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯈꯨꯠ ꯄꯦꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯨꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯏꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯌꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇꯤ ꯀꯞꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯤ ꯐꯖꯩꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯇꯨꯝꯃꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯁꯥꯎꯔꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯏꯐꯗ ꯐꯖꯩ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯐꯠ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯁꯨꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯆꯤꯜꯂꯣꯝꯗ ꯀꯤꯊꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯞꯂꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯜꯂꯤ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥ ꯇꯧꯅꯕꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯂꯩꯁꯥ ꯐꯥꯖꯕ ꯀꯨꯏꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯅ ꯁꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯃꯟ ꯆꯟꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯀꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯦꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯖꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯏꯉꯥ ꯏꯉꯦꯟꯒꯤ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡꯕꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯅꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯟꯇꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟꯕꯨ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯄꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯤꯡꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣꯀꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯤꯟꯗꯠꯂꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯀꯦꯟꯗꯨꯅ
ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯝꯒ ꯈꯔ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯡ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯁꯨ ꯂꯩꯉꯝꯗ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ, ꯆꯤꯡꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯀꯅꯤ? ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯃꯟ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ, ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ, ꯏꯈꯨꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯈꯥꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯁꯨ ꯍꯧꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ: ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯥꯔꯝꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯉꯥꯡꯔꯔꯣꯏꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯉꯥꯎꯈꯥꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯥꯔꯝꯗꯨꯗ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯔꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯄ, ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯌꯨꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ: ꯀꯩꯗꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ? ꯂꯥꯏꯕꯅ: ꯃꯄꯥꯜꯃꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ: ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯂꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ "ꯇꯥ ꯂꯥꯏꯕ, ꯇꯥ ꯂꯥꯏꯕ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ? ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ"꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯍꯣ ꯇꯥ ꯂꯥꯏꯕ, ꯑꯩ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ?" ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯃꯒꯦꯗ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ: "ꯇꯥ ꯂꯥꯏꯕ, ꯑꯩ ꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ? ꯎꯅꯤꯡꯂꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯣ." ꯂꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯨꯒ ꯉꯥꯎꯕꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯊꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯨꯁꯨ ꯂꯨꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤ, ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯇꯥ ꯂꯥꯏꯕ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯐꯖꯩꯅꯦ ꯁꯤꯁꯨ, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ: "ꯇꯥ ꯂꯥꯏꯕ, ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ." ꯂꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯒ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯟꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯪ ꯍꯥꯏꯔꯪ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯈꯥꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ "ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯈꯥꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯔꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯅ: "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯏꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯉꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯨ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨꯈꯤ." ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯅ? ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅꯤ. ꯁꯕꯥꯟꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯩꯅꯦ. ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯔꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯐꯖꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯗ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯀꯅꯥ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ: "ꯑꯩꯔꯣ? ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦ. ꯇꯨ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯎꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯁꯤ." ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
wakhan tarangamani thariki thawai du di mon minok tawri thoibana lagliba mafamsi farm gan nangaraga leiba sing adudani kakhalakliban thoibana mafamsu yawre aduna mai do mukta onsela udana aibo ikaida yam thiban thirasu kaisu kaidisi onthoro wasi si haidana nipi dugi lingjum do paiduna mangonda mamai do onsil nupi dugi mai thong dudi akibagi masani mai thong do ngoro ngau mamit adudagi su I sadum tarakli masin do sumusin shakpamadu ubada thoiba kanna lauri Uima bulai kana laibagi aibu mukta kanbiyo aiduna koi sen nupi do mathak tu da paiduna khana noktuna selo na thwai hingnaba aisu tanaraki tanarakan bulai si haiduna onthorak padadi sakham kairaba sakta madu leptuna layami madu bada thoiba nakala madu onthokuna sengena tawbada masil tumlaba kakhibagi uwamagi masa tumbadu da thintatuna makok phawna lengduna khudak adu thoiba mathoi mangkhirami ashomdana lakba matawani ne setkra ga halaktabadu da mapal thoktuna yenge tawbani matang adu da sakhelabi nupi ama sanglak ui lakba nupi du I fajaraba shakta madu da matin kasu khut lawngi yol Nipiduna Ibong ay lamhang na rin ay mateng amukta pangbiyo Isan do lamhang na rin haiba Hoy ibong Adadi ngasigi di sideleglo Hayang nabong na isan giyom da tinbiragi Hoy ibong Si haiduna lakpada irang po biminok amanok siyali Lakpada Fari adadi nang sidang ihaktang layramako Ay mapalamog da tuklukiki Si haidana makongdo hairi mapal lakpa thokirami thariki thawai du kadu da sanglaktuna karigo mama koyeng yengna thibagum tawri thibadu atai kari sunati machil yamna tumba poshak amani mahagna phaduna lairingai tumlaba yochayama mahagna ukhibani yochedo fanglabada paikhatuna phamung ama tharibadu da tum sinakri lakpa matau singa loina kaukrabani maksu amuk mapal thukluraga kaduda sangai aduga thongi ponado lonchil aduga nupiduna tumliba famunga tuda laktuna nupidugi khuttu hekta pari nupidu sumit panglaktuna kaidaurage ta lakpa aduk manna yengide lakpana ai minge khangini nangse yamna nangsiba ai khaki oiningba adugini Si haiduna lakpagi mamaido nupidugi mamai manak nakna sangsilam Atamaduda thariki thawaiduna ngasairigi setna paiduna lairiba atuma poshaktuna lakpagi mabukta hanjin tindal Aduga famungdudagi pop launa kauthukirami Lakpa yamwana nang kanano aibo hati kaliba nang kanano Thariki thawaido magi asenga masakta onthorakli Kanglabra hausikti ay kanano haibado Tarik nang di madaw karam na hausik pauba karam ni hingamliba Mani ay tarik ni nakoy na minung silay na kiba tarik tan Tarik ay lankri ay bamugtakan biyo Kari nang bukan bi Si haido na tarikit hawaya do kana noklami Nang su ay na oto na kani pina kani Wahai kaya si hai mabukta tilam liba yotse yaduna lakpagi mama yaduda amuk tumlaba machilla duna mafam kaya sinbatong na hanjin chak tilami lakpa sayna kang duna tarik ay bukat pino ayam wari hai duna dilaw say adubu tarikit hawai duna lakpo buso makut pina laman kum duna hatok lami kang branoiso saram chuchat pa na koy di masina matiksabani Pele ay gitaway mahigtagihen at tamtiba na ko'y hat pa sinungairi. He isor, na ko'y bu ay nahannahan na tagatsari. Siya haydo na tarikit haway do, mon minoktam nami. Adu haway madi, asiba hayba do oy rabanina. Mamagi manakta amuk hanjan na laynam trido. Namit adugi ahingda, mamagi manglanda lagto na, wafampum na magtamlam na, aroy bibiday pinamahak aning tunglami. Asyum taw na tariki mama ibelay su matway sang na
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯊꯜꯂꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫